Dongka mukam rong supialong kedo dongka sarpua klamalong non nang kileji thereponi phai inkoira ke thom pen inkoira truck arni an karbi lamera maya mai pi mesen pen kapaman pon pa meja phan tirika matum pen jesik chedang pon bom tanglong Nipialam nijing honjanam wa thepi en pon pen ingdeng thom ke bokhong karbi lamera mai amai pi phudongka sarpua klamalong ka podu pon ja phan tirika matum pen jesik chedang pon bom tanglong Bangso karbi lamera mai amai pi kapaman ponja wai kangalong an karbeng nong life pen ka homri da mahut tirika matum pen kachesi kachedang pona phutha alam thele arju ponsena Nipialam neching honsenam sankur karbi arat hansitam ne nijang karbi anglong mate ladak dongka mukam phudongka sarpo klamalong tongke bangdeng karbi lamera mai ki bi ponji labangso atirika mamai phupen kadu gawe phansame kardom pajiriglo Nompen ingkorak truck ansi ni patik pon lo kabang su ki hot pon ateng pen nilitum ke cengsi ingkorak thomar ni bangku ka reception nasan lo lapen kini ni bangke ingkorak pli nilitum ada por finer ke pen ladak la met alama kapang ja ladak nilitum la pini ana bangke ni phai krisir ke pleng tang lo lasi Kachisik sedang sitame 90% ana bangke niltum sigdang pontang erla. Labang so karbi lamera maya long aluhi sarpo Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma phansi aluhi sarpo aman pen phapon laben alangli nang chitong dun bekji pusi lamchak sitame GP pon laben sankur karbiara doana tum sitame bangso maya long nang kachito dun air pen RD nang kachapa dun eja phansi phapon Lapen phan trok sikep anke nilitum jesik chedang kontang lo lasi karbiang long ara doana tum sitame methang alamera maya long nang kachetu dun eja phansi pachini pon pasi karbiang long life atheng no long nang pachini dun dongka mukam pen bikibe karbiang long life